Cä kɔn diaal lɛl kɛ malɛ, ɛn däman wun David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Cä ben kɛ kui̱ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la kɔn alɛ ni ciaŋ. Juɔk ɛn ba̱ŋ wandiɛn kuɛ la cäŋ ɛn ŋuandiɛn kä juɔk. Min ca gɔ̱ri yuɔp lɔ̱ŋä muɔ̱ɔ̱n. Jɛn go̱o̱rɛ bi kɔn kuɛn kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn ni kuɛn bi kɔn kuɛn kä Libai ciök 25 bɛth 23. Libai ciök 25 bɛth 23 tëëkɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca kɔn jiök nɛnɛ kä cia mun bi met kɔak kɛ ɣöö mun ɛ duŋdä kä kɛ ɣöö kɛ yɛn ja̱a̱l ti cieŋ kɛ kɛɛl. Palnɛ nɛy lɔc la kueth nhial kɛn piny kɛ ta̱a̱ la nɛy yop kɛ jɛ. Thiec nɛy kööp nɛy jɛ kɛ yiëët min gɔaa kɛ ta̱a̱n bi diany bi nɛy diany ni ruaacniku kɛn liɛŋ bi liɛŋ nɛy kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa cä ri mi ci kɔn liŋ ɛ rɛydiɛni tin canɛ kuɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ in ŋuandiɛn in gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛrɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk kɔnɛ kɛ jɛn la kɔn a kuɛn guäthni diaal. Kɛ riɛt da̱ŋ rɛw kä ro̱diɛn lat kɛ mɔ kä jɛn cäŋ ɛmɛ. Ce̱t min ŋäc kɔn ɛ juɔk ba̱ŋ wandiɛn ruacɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin ca yian rɛy ŋäthä kiɛ nɛy tin ca yian tekɛ mi ŋɛth kɛnɛ. Ya min ca lar guamɛ ca lar i̱ mun tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱ ji̱ Ithɛrɛl ala nɛy Kuɔth kɛ ɣöö nɔ ca dee da̱a̱k kɛɛliw. Ba dhil da̱a̱k kɛ thuk duëli cieŋ kɛnɛ dho̱r. Nɛmɛ di yi kuɛn ɛ gɔaa kä kuɛn ji̱ Ithɛrɛl ciök 34 bɛth 13 kɛnɛ bɛth 18. Kɛ ga̱ŋdɛ kɛ ɣöö cɛ bia ria̱ŋ kä nɛy ti tɔt. Ya ce̱t mi kɔn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam. Kuoth cɛ mun cɛ moc kɛ luɔt mi gɔaa kä ji̱ Ithɛrɛl kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c i̱ mi di̱i̱t kä kɛ. Kuɛ ŋäc Kuoth ɛnɔ cɛ duɔ̱ɔ̱p in ba dɛɛk ni wun cɛ rialikä. Mun in ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ ŋäc kɔn ɛ mun ɛ Kuoth kä mi ji̱ Ithɛrɛl ɔ ala Kɛnan. But kɛn ɛ jiökni kɛ nɛmɛ kɛɛliw ɛ mundun kɛɛl. Mi pɛk di ram mi ci bɛ rɛc ɔ bɛ ben thi̱n bɛ tekɛ gua̱a̱th thi̱n. Ey. Kuoth ɛ cap cɛ rialikä cɛ go̱r mun ba da̱a̱k kɛ thuk duëli. Mi ram mi te thuk duël ɛmɔ ɛ jɛn bi mun jek ɔ cɛ bia ram mi bi gua̱a̱m ɔ dɔ̱diɛn. A ram kɛl kä ji̱ Ithɛrɛl, a ram mi te thuk duël ɛmɔ, a ram mi te dhɔr ɛmɔ. Bɛ cu thil ciaŋ dääkä kiɛ ciaŋ mi lɛny na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ thil ram mi te dhɔr ɛmɔ mi bi kɛn ci mun jek. Ɛ cäŋ lɛl ka nyɛr bä ya dap in thuk duël ɛmɔ lɔ do̱ la ka moc kɛ gua̱a̱th mi la gua̱a̱th gua̱ndiɛn. Ya nɛmɛ lät Kuoth ɛnɔ kɛ ɣöö ci naar bi lɛ la̱a̱ny ci ni ria̱ŋ ria̱ŋ ci kɛn bi lɛ te baŋ tɔ̱nɛ kɛ ɣöö bi tekɛ muɔ̱n bikɛ tekɛ muɔ̱n ɛmɛ nɛy tin can. Mi ci kɔn kuɛn kä Libai ciök 25 bɛth 1 ɛ wänä kä bɛth 5 mɛn bɛth 3 wä bɛth 13 cɛ cär da̱ŋ rɛw cɛ kɛ wä lat. Ɛn Kuoth ruɔ̱ɔ̱n luc ŋuani jɔk kɛnɛ ruɔ̱ɔ̱n lɔ̱ŋä. Gua̱th ɛmɛ ca lar i̱ kä program ni tin ca kuɛn gua̱th ɛmɛ ca lar i̱ ɛ gua̱c kɛ ciaŋ i̱ tekɛ na kä Ijip gua̱th in la mun nɛɛni tin diɛɛl wec a bath thi̱n kä bikɛ cua kuany Pɛro. Ca ciaŋ ɛmɛ ca pa̱a̱r kɛ ciaŋ go̱r Kuoth ɛ bi cieŋ kɛ ji̱ Ithɛrɛl. Bɛ dhil gua̱c kɛ ciaŋ ɛ tekɛ kä Ijip kɛ ciaŋ Ijip cäŋ lɛl la gat wec bä. Bi mundu dhil bath kɛ mi ci tet wä dak run bi kɛ kuäär kɛ bɛ ikul moc kɛ mi camɛ. Bi yu thil mun bi yu a kuany. Mi luɔt Kuoth kɛ kui̱ ji̱ Ithɛrɛl ɛ ɣöö cikɛ bi mɛt ɛ kuany ɛmɛn cäŋ kɛl. Thilɛ raan rɛy dhuaar kiɛ cieŋ mi te raar gua̱a̱th mi ca ŋuɔk thi̱n ni tukädɛ mi bi tekɛ mun. Thil ram bi bɛ raar mi cia raan Ithɛrɛl kiɛ thil thuk duëël in gua̱a̱th mɔ mi bi mun ben jek. Kɛ thuɔ̱k ɛ cap Kuɔth ɛ ɣöö mun ca dee kɔak yɛn min tuac kɔn ɛ kuɛn dee dhil thöp ni jɛ kɛ den kɛ pek mi tɔt. Kä ba yuɔr piny kɛ kɔr runi ti ca mat ɛmɛni thuɔ̱k runi tin la lɔ̱ŋ kɛ mun. Ɛ kui̱c ɛmɔ dee gua̱n maarä ran i̱ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö derɛ mun watkädɛ bä derɛ luɔ̱c jɔk. Derɛ luɔ̱c jɔk dee mun gua̱ndɔɔŋni watkädɛ derɛ luɔ̱c jɔk kɛ ɣöö derɛ luɛl ɛŋot kä run tin la lɔ̱ŋ kɛ mun dee kɛn kɛ ni cop. Nɛmɛ di yi kuɛn kä Libai ciök 25 bɛth 25. Dɛk ni muɔ̱ɔ̱n cuɛ la duɔ̱ɔ̱p mi wä lɔc Kuɔth ɛ Kuoth lät cap mɔ ce̱tkɛ gua̱ndan in te nhial. Jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bi gaat kɛ tekɛ nhök kɛ nɛy tin thil baŋ. Nɛy tin thil baŋ kuakni kɛ ɣöö dee mundiɛn kɛlɛ miɛɛth kɛ ruɔ̱ɔ̱n in bärɔwdiɛn. Ɛn ruɔ̱n lɔ̱ŋkä nyoth ŋut ca̱ŋ lɔ̱ŋkä kɛ ta̱a̱ mi ca rep kiɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Ya ŋut ca̱ŋ lɔ̱ŋkä ŋäc kɔn kɛ. Niɛn bäkɛl bi kɔn lɛt kɛ kɛ, kɛ niɛn bärɔwdiɛn lɔ do̱ bi banɛ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ ca kulɛ rep ca naŋ ni kä run. Run bäkɛl ba kak pur kɛ kɛ, kiɛ ba mun piith kɛ kɛ. Ruɔ̱n bärɔwdiɛn lɔ do̱ bɛ dhil lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ mun jakä raan ji̱ Israel kä tekɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ lɔaar kä ciaŋ yakä min ca ba̱ny jɛ kiɛ min lät jɛn puɔ̱nydɛ. Kä jakä raan kä tuɔɔk ɛ tik mi gɔaa. Kɛ luɔt in thuɔ̱k nɛmɛ ɛ jɛn luɔt thuŋni ti gɔw bä. Ɛn ɣöö bɛ dääk woc kam nɛɛni ti ria̱ŋ kɛnɛ can. Kam nɛɛni tin thop lät kɛnɛ nɛy tin lɛt kɛn kɛ. Kɛ nɛy tin tekɛ baŋ kɛnɛ nɛy tin thil baŋ kuakni. Ya läth ɛ kɔn diaal kä ciök kɛl ɛ pɛɛr. Pɛɛr kɛ ŋi̱i̱cdan kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn puɔ̱th baŋ Kuɔth. Kɛnɛ la gua̱a̱thdɛ cu ji̱ Israel guir ëë ca ka̱m kɛ Kuoth guic jɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr runi cu li̱w Kuɔth duɔth muɔ̱ɔ̱n baaŋ pɛn guäthdɛ. Kɛ ɣöö ca li̱w Kuɔth ca lo̱k cu kɛ jakä bi mun bɛ duɔth baaŋ. Akɛ pec a naŋ wi̱i̱ in ti kɔ̱kiɛn. Ya ruac jɛ kɔn liŋ kɛɛliw jɛn car ci Kuoth lath piny. Kuoth cɛ go̱r bɛ te ram bɛ la kuany ram dɔ̱diɛn kä Israel kɛ ɣöö ca mun naŋ kɛ ŋual. Cɛ thil mun. Mi ci runi jɛn dhiec mi cikɛ thia̱a̱ŋ kiɛ kɛn kɛ ni thia̱a̱ŋ mi tëëkɛ wat mi tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ mun ɔm bɛ dhil wil mun ca kɛn rial kɛ la mi dee kɔak. Tɛ guic kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔak kɛ kɛn mɔn la kɔak ni ro̱l kɛɛliw bä. Kiɛ dɔ̱ŋ di mun cieŋ ɛ gua̱ndɔɔŋnikun ëë wal di yi kɔak ram mi dɔ̱ŋ ko̱ yi te duut thil duɔ̱ɔ̱r cia can. Thop jɛ kɛ kuën, thop jɛ kɛ ŋual, thop jɛ kɛ ŋɔaani an duɔ̱ɔ̱r ci tuɔɔk kɛ la mi dɔ̱ŋ thil duɔ̱ɔ̱r mi di luäŋ jɛ kɛ piɛkɔ bi thop ni mun cieŋ kädu. Nɛmɛ ci Kuoth ɛ woc la ci mi dee rɔ la̱t duni ɣöö mi tëëkɛ ram mi tetdɛ luaŋ kiɛ jɛ tetdɛ däk ci tetdɛ thil kuak. Dee mun jakä naŋ kɛ kɛ den. Mɛni mi ci run tin jiɛn dhiecdiɛn cikɛ cop. Ba nyɔk luc duundɛ bi tëkdɛ bɛ nyɔk tuk la mi gɔaa. Ci Kuoth cardiɛn nyɔk läth piny ɛn ɣöö ca mun bi pur kɛ run diaal bi dhil tekɛ ruɔ̱ɔ̱n in bärɔwdiɛn mi cual ruɔ̱ɔ̱n lɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱n. Ruɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bä bi can diaal kɛnɛ in thil tetdiɛn ŋɔak bä kɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ci tin ci pieth rɛy kakädu cikɛ bi wä ŋer la nyinku. Ba ka̱m nɛy tin cuc. So bi ji̱ Israel bikɛ tekɛ car kɛ ram mi dak tetdɛ. A kɔn thiec guamɛ ŋu mi dee wi̱rɛ dääk kä muɔ̱ɔ̱n Israel kɛnɛ cäŋ lɔ̱ŋä jɛ tiɛm kɔn ɛn ɣöö Kuoth guicɛ kɔn ɛ pɛɛr. Dee cäŋ lɔ̱ŋä kɔn luäk i̱di kɛ ɣöö banɛ jɛ lar i̱ kɛ lo̱kdan kɛ yaak kɛnɛ ciaŋ mac kuakni in ci ciaŋ nath yar. Mi ji̱n thiec in di rɔɔd thiec kecɛ. Dääk muɔ̱ɔ̱n ɛ pɛɛr go̱r Kuoth mi bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r. Luaŋ muɔ̱ɔ̱n bä kä nɛy diaal. Diaal Kuoth ɛ kä kɛ ɣöö bɛ di̱t lɔaac nath bɛ jɛ woc. Ci naath bä ŋot te kɛn kɛ ciɛŋ di̱t lɔaac mi bi kɛn ɛ car jɛ kɛn ŋɔak kɛ lɔŋdiɛn. Bi raan ɛ ŋa̱c cäŋ kɛn mun pur kɛ jɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ŋot bi Kuoth tetdɛ moc kɛ mi cam ɛ Kuoth ŋun kɛ mɔ kɛn ŋɔak. Pɛr nɛni diaal kɛ kɔr ruɔ̱n jiɛn dhiecdiɛn mi la ŋa̱rkɛ. Ɣöö bi nɛy diaal mɛ ram mi ci tetdɛ dak ca duundɛ lɛ dɛn kɛ ɣöö ci tetdɛ thil duɔ̱ɔ̱r ba luɔ̱c duundɛ. Bi can kɛ nɛy ria̱ŋ ria̱ŋ lot bi kɛn pa̱a̱r ci nɛy ria̱ŋ ria̱ŋ kuak diaal wut rɔ̱diɛn kɛ ɣöö te kɛn kɛ ŋɔak bi nɛy tin can bi kuakiɛn kulɛ jiɛɛn kä kɛ. Ɛlɔ̱ŋ mun ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci Kuoth ɛ kam kɛ ɛ la puɔth kä kɛn diaal thil ram bi mun jakä bath kɛ ɣöö bɛ kɔak ɛ la do̱raar. Ɛn a lɛk ti Kuoth ŋi̱i̱c ca ŋi̱i̱c kɔn min go̱o̱rkɛ dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö puɔth baaŋ Kuɔth cɛ kɔn cual kä la̱t kɛl kɛnɛ puɔth kɛl ɛ pɛɛr ci kɔn rɔ bi daak. Te kɔn rɛy kɔc lɔaac Kuɔth mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ pɛɛr ɛ thil dääk kiɛ kä ram mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ ram mi can. Dee Yecu pɛr kɔn diaal. A jɛn go̱o̱rkɛ dee kɔn liŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. Kui̱ ɛmɔ can loc nhiam Kuɔth kɛ gakdɛ kɛ jak pal. Lɔaac tɛth Kuoth da̱a̱ lo̱ŋ kui̱ nɛy ŋi̱eec kɛ puɔth baŋni mi no̱o̱ŋ kɔn diaal pɛɛr rɛy lɛŋ min ci tuɔɔk kä Israel kä run i̱ duɔth jɔk. Ŋi̱i̱c ni nɛy nɛmɛ wä bak cäŋ lɔ̱ŋ ti te lam mi gɔaa kä nɛy. Wä bak kɔc lɔaac nyuɔth nɛy diaal in dak tetkiɛn ce̱tkɛ min ci la̱t ɛ yieen kɔ kɛ luaŋ yiëëkdu min gɔaa. Ci lɔaac tɛth Kuoth it kɛɛl kɔ. Ci Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.